Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Diphu pen kahelo kilometer 12 forest alongle along kedo Sigun athengpi kanghupon non puta chimit mepin. Karbi Anglong adangpi thengpi arong kethe aphai non kompik asonlo. Langdam sinang ilitum prekjam social media achutai along thengpi kanghu abirta thekpon noklo. Bonta forest asai khetum non puta thengpi keraikom dunji aphan ardi che-en-e ason. Tangte non angton pen langdam sinang Karbi Anglong Transport Department ahem adung het kedo Sigun athengpi kosonsi tovar akum kedo asigun kanghupon longloklo. Lake manghu meme anpin. Labangso alam nelitum le kapahancha alam kali. Lake video si ilitum aphan ithanponpo. Tangte video langpon-ik sinang. Tangte rat atum kopi puji. Isi tovar akum kosonsi kanghu longlok. Laso along forest asai khetum kacherapdun dokok ma. Hini mate kethekdun longledet chenam ma. Kethom mate duty dong chenam. Lapuson Karbi Anglong athengpi virang ta forest department atum doklipo ma. Tovar akum mamatsi thengpi kerot lapen kanghupon puke kethekdam long lapen alam kachethan anta therak riset pusi cherok tok arat atum pen forest dolo. Ako pun Diphu pen Indrajit Teron report, Karbi Anglong News Channel. Forest ta dolo. Yo lahai di ya. An an ake the Karbi Anglong asigun kanghu. Ya. Theklong lama ya. Ya. Oh, kardom don marli atum, non neli kedo lake council workshop athengno lo de yo. Hala lo council workshop. Lake highway lo. Highway adung ladak forest under athengpi penang an do Sigun. Inghu lap yo. Highway arai lo. Jodi yo, ladak an inghu hai di yo monit atum di yo. La-an ta department atum chelangdun phrong. Ketheklongle tong achikrong lo ma, mane thekdun longlok pen ta, mane alangtum si koson ho, kacherapdun do ma. Jodi yo. An an asigun keme. Jo. Jodi an an workshop athengno lo mati yo, kosonsi kanghu longlok lo di. Lake Central Range under pusi puri pusi itum chinipo. Jo. Jo, dip kangchek chek se lahai de. Jodi yo. Jo. Koson niyom si yo, la-an le chetheklong de tovar arai le ya. Di, ingho lake rong le ya. Ingho lake canteen le ya. Di, dah koi cho le ya. Yo, rok pon la, an chechardunde ateng lo department atum therak nangji alanglitum ta. Upper Rangsali Polling Station under Langmang Tokbi Bora Teron Men Hanse parong thom arat atum tomon arve kethe pen ajok hem kahenodun apot tongsekot pen EM Richard Tokbi kerap kepajirdam. Patumi Aru achiklo niphai 1 ningkan 2024 arni Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Upper Rangsali Polling Station under Langmang Tokbi lapen Bura Teron Men Hanse arong parong thom tomon arve kethe pen ajok hem kahenodun pen EM Richard Tokbi kerap kepajirdam. Labangso kerap tongsekot pen Deithor Polling Station Local Committee President Secretary lapen Upper Rangsali Polling Station President Secretary, palong thom polling station atum aphan local MAC anparta Education EM Richard Tokbi tongsekot pen kapinkhat pon ateng parong thom arat atum aphan kerap kapajirdam. Labangso angbong pen Langmang Tokbi arong amekar Babu Terang ahem ke tomon ponrai anpinlo, do athai avepinlo. La anchot ta kalilangsi Babu Terang asarpi aphan ke hem anu jokta bat thoplang. Lasi EM Richard Tokbi kaike kesung along kacherap kachetodunver abangphu hospital cheponnon pu tangka sitame kerap pajirpon. Lasi ning arong olo puta thanpon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Nelitum choro ingtung ladak Upper Rangsali Local Committee a-President. Pi apot ma le pulote alanglitum kaike apor sitame ladak cheroktok pen ajoksi pini apor sitame Duarbagori Local MAC kapinkhat ateng pen nelitum ladak kedamtang Jangmipo niphai 28 arni tomon kethe pen ajok hem kanohok, rit kanohok atum adim aklong akengri an nangpale longlo lapen nelitum chinilo kedamtang apor an sitame 2017 independent pen Richard Tokbi haidet pen abangke Duarbagori arat aphan penang an adim abangke alang un-an pen abangke kerap palelo lapen laso along nelitum kaiketa ning chibini, lapen neli kaningje tap alam kali, alangli party plakple, komane APHLC, Congress, taho komane kaprek asong plakple pensi alangli kaike apor sitame kesung adi kesung pu mathasi kadokave arat aphan sitame alangli rapdun asong thakthaksi pini apor sitame kedamtang Jangmipo niphai 26 arni kilik jokdet pen aphi 28 arni si ladak abangke tomon kethe lason ghotona dolo. Laso angbong sitame kedamtang komat tong kopi jok le sitame alangli lahai lakha ke pensi pini sitame hem rit kanohok atum aphan abangke Duarbagori Local MAC non alangli ke BJP along CEM kibom, alangli ahin pensi kerap pajir damtha pu nelitum aphan birta nangpalesi Deithor Local Committee a-President lapen dak Upper Rangsali polling station along Local Committee a-President Secretary atum pen chelangpet pensi dak Upper Rangsali polling station keparlo Langmang Tokbi arong nelitum nanghumri pensi alangli nangpinkhat ateng pen nelitum kerap pajir longlo. Lasi nelitum choro ni Duarbagori arat sitame nelitum chechini pame alangli Richard Tokbi non alangli Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM si kibom, alangli kerap lake alangli party plakple lapen dhorom plakple lapen non mat sitame nelitum theklongbomlo alangli karkli kaphejo pen chong chenglok kithi kejang alangli kesung kadokave along sitame arjap unkluk pen un-an alangli ajakong do-an pen ke kerap pajirdun. Sonsi alangli PMAY-G ahemso kipi pen chenglok kaprek kaprek la government pen scheme sitame alangli party plakple pensi non kedamtang apor an sitame nelitum pi pachetang ponbomlo. Lasi lason thakthaksi nelitum alangliphan kaike apor sitame nelitum ning chethedun nangji lapen kacherapdun apor ahut nelitum sangkur Duarbagori arat sitame nelitum mathadun pen cherapdun nangji pusi pini nangtum athengno sitame than pachini ponlo lapen ning aronglo pini dak la Langmang Tokbi arong along nelitum nanghumri pen hem rit kanohok atum aphan an sitame Duarbagori Local MAC ahin pen apharman kerap nelitum ahin pen pajir tekang longlo, lahenlo. Tangte ahokpet abangke nelitum lapu-an kachechak kangji pu abang nelitum non ma thekthelang pi apot ma alanglitum non hetsi ladak hem kimi lang nangkachikim, alanglitum ke ahokpet abangke Nilip ahavar, Cheharlangso, Tisso arong, alangtum ladak piso some ladak si ke-en amatsi non ma ladak dokok, documents lahai sitame kechokche dolang. Oi, phir sitame mo document chok-etlo, la phir de kerap abangke ilitum lake ilitum arpulo, lapen ladak local committee ladak Upper Rangsali alangtum kaike sitame cheroktok ajoinesi non penang ladak hemso kelong do, alanglitum pensi puthot ilitum ardi enpon pen klemponpo. Oi, phir sitame kechengsi abangke alanglitum documents abang nanglang, laso documents kacheklem aphan ilitum apor abang chonghongdun nangkokpo, lahenlo. Oh, kadokave non amat ilitum don 10 aphai longlo, oi, phir sitame non ladak major atum aphan an ladak don throk atum aphan ilitum pi pajir tekang longlo. Lasonsi Bura Teron arong, dak Men Hanse arong dolang, alanglitum aphan sitame ilitum Tarjeng bak apharman, Richard Tokbi kapinkhat ateng, mate alangli ahin pen kerap pajir apharman ilitum dak Upper Rangsali polling station local committee abitung atum lapen anparta Deithor local committee abitung atum pensi pi pajir ponpo. Tarik 28 adap aphrang tomon kethe pen ongdung ahem ladak kanohok dolo, laso aphuthak EM Richard Tokbi sitame alangli arjulongsi pini nangtum aphan kerap pi pajir, lasi laso aphuthak nangtum ko-an aning arong ponlo? Ahoklo, ilitum kedamtang labangso arni atomon kethe ajok nelitum don throk pho ne lasonsi nahokdunlo. Lapen anpar sitame alangli akangkhon pen ajok nelitum aphan pini Tarjeng bak apharman pu sitame pini nelitum aphan nangpajir pon apot ning arong parpiklo, alangli Richard Tokbi aphan sitame. Lasi la kedamtang an sitame alangli kesung keduk kethekdun long, akerap kethekdun long pen pu alangliphan choro parpik anpar nelitum pu sitame non nelitum aphan nangraplo. Ane dak pini don ko-an ahemtun mansi ke? Eke don 10 bak doji aphai ke sitame asapo, non an an elang hala don phli atum abangke sitame don throk aphan abangke non pini abangke pajir pon. Nangli men chethan pi ma? Neli men Kamra Rongpi. Inut Ren Hanse pu abangphu chana kachojor pen loksi ahem arit lapen apiso aso kachepareng-ipon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Upper Panjan Lindok Teron arong amekar Chandra Hanse lapen Mili Teronpi atum asopo Ren Hanse motorcycle pen damsi arong arong chana kachojor lapen loksi ahem arit lapen ahemtun along chelana apiso aso kachepareng-i aphan pura keklempon. Lasonsi non malom akai anuttin sitame kerengji aphan akesung piksi theklong. Laso pen kacharli kedo atum BA MA kepass tang atum sitame kerengji aphan voreng avarsai kacholongdun thekthe lapen sai kachongdatdunji aphanta katherak kachoklem haihe atum dopik. Bonta Nilip constituency angkang keparlo Lindok Teron arong amekar Chandro Hanse lapen Mili Teronpi atum asopo Ren Hanse lake motorcycle pen loksi arnivang ta chana chojor ponsi apiso aso ahem arit chelana pon. Ren Hanse chana kachojor pon lake adap hem pen motorcycle pen vangsi arong arong along Chokela, Merabiti, Rongbonghat lapen Deithor an alom arong arong chana kachojor dam pensi hemtun chelana ilo. Lapen arnisi along chana kachojor pon pen tangka 2000 kethom long pon puta Ren Hanse pen pherangke athengno chethan pon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Lapen neli pai amen Dihi Teronpi. Neli po amen ke Chandra Hanse. Nangli rong abang ke? Lindok Teron arong. Lake, nani? Ronjit Teron. Non abang ke. Nangli laso labangso asai keklem mate la chana kejor avar asai keklem nangli men tu pensi chenglo? Ningkan isi parchet ko. Laso akam keklem lake nangli ning hang keklem ma mate mane nangkethan abang do ma? Je lason klem un pu. Kailo lake majok nangthan abang avelo, ning kere pensi charli ponlo jalo pusi klemlo, amatsi non abang ke rat atum tame, o, laso monit along chome-o ba hala kesar along lasonsi customer atum abang ke penang an damlo, amatsi latum hem sita mane ason business si klempo amatsi penang an customer atum tame, la Karbi customer atum abang ke nangcherap non do. Nangli hem akesar ta aphrang ta, aphrang pen ta lasonsi klem ma? Oh, lason. Kan an bak kan. Hala abang ke ningkan throk throksi ke parbo. Te alangli abang non klembom lang ma mate klemkle lang? Non pu arni ta klembom lang, ington lang. Kalang. Te nanglitum hem si pen la sabura pen pu nangli ta lason avar sai si ako nangklemthu le? Oh, kalang lo. Te nangli achor dolo ma avela? Oh, dolo, Bali Pathar pensi ke ba. Kalang ma? Osomar ke? Osomar abang ke akleng si abang ke ningkan pho lo. Ke non akibi abang ke chiklo ejon ra adha lo. Te amen abang koson son ne? Jir-et Hansepi pulo akleng si abang ke. Ke la non akibi abang ke Anungme Hanse. Te nangli labangso avarsai keklem pensi nangli hem rit chepangreng-iklo ma mate koson ne? La-an lo, kaprek avarsai ke churi en lo, lahenlo, arnam nangpi adan lo, komatsi. Klem pen. La non ove kimi atum je BA, MA pass atum tame dopik. Je itum Karbi Anglong lo. Halatum keklem haihe je pine hai non lason business ason keklem haihe atum dopik. Tame halatum aphan nang rang ke kangpu ponji aphan nangli ahin pen kopilo? Duk charli atum sitame choro lo mane non ephrang kevangji ove kimi atum sitame school ahin sitame do nangji lapen business ahin sitame klem pon nangji lapen school non loma kaiding school dunret pu ta chokche lapen kosonsi kereng avarsai ma lapen aphan chibor-i pon nangji lapen kadokave aphan sitame la youth atum aphan sitame lason akam ba kaprek kaprek avarsai klem thekte aphansi chinidun. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.